3. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liovit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Love is in the night. Go turn right. We don't know how to rhyme, but damn we try. All I know, you're where I wanna go. You're what I need, you So I want you to know that I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down, Alright, sige, marhayda pagkaaga po sa Sendo Gabos. always remember. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na po tabi kita ko dyan in Sabado. Akin sa bulan po nin Marso taon 2025. Burning in your eyes. Alvin L, sendong makakaibanan po digdi sa programa. We don't wanna catch on fire. Buried in my soul, California. Tingog nin Barangay Morning Edition. Sa pangaran ni dating konsihal Jigo Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido. Diyan po sa lado technical. Every time Yon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin L. Iban po tabi din do ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga. Digdi po sa programa. Siyempre, duman sa mga drivers na nakantabay na ngon niya na pagkaaga, good morning po.
sa may mga kamatian na Gelt Wilson, sa may mga birthdays ko niyan. Maligayang happy birthday na sa Indoga Boss. Welcome na po digdi sa programang ini sa 1FM 88.3 sa Birikan kang sa Indong mga radyo. Alright, duro-diretso na po tabi kita digdi sa programa. Ano po ang mga istorya digdi ingonyan? Si Senador Aimee Marcos day nakatindir sa sorti na pinanginutan kan siyang tugang na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. And then binatikos ang pag-restar kan ang pagpaparestar kang gobyerno kay dating Presidente Rodrigo Duterte nung baga. Okay. Sabi digdi ni ni dating Chief Justice Antonio Carpio, basahon tayo niya. When are we Filipino going to put an end to this? The blind leading the lost, a nation betrayed. Ayan. He who accepts evil without protesting against it is really cooperating with it. Martin Luther King Jr. Yan so sinabi niya ni Martin Luther King Jr. Sige. Ang nagkakaigo na po tabingon niya Kwan sa mga nangyayari ang Kongreso parang dahil mo na masabutan gabos tabi gabos na po tabi digding ngunyan ang marauton ngunyan ang pinakamaraot ngunyan because sabi ko nga ni Sendo, gobyerno pa mismo gobyerno pa mismo ang iyo pa ang guminastos, iyo pa ang ano yan? Iyo pa po ang ano ini? Iyo pa sunag iyo pa po so ano ba yun? Sunag hanap nin ano yan? Naghanap po tabi nin malunada na eroplano tangani isa ng madaratulos si dating Presidente Duterte. Ang sabi ko nga ni digdi po dapat po tabi inalat ko na sa Supreme Court because igwamanin mga legal remedies because actually nagdadalagan pa naman so justice system tadigdi sa satuya. Paano pa magpapaluwas din TRO so Korte Suprema na dinara na nga ni di ba? Dinara na dahil naman kumbaga ano ba yun? Tapos na yaw na duman kaya lang within 24 hours dapat daw na ipaliwanag sa korte kan mga taga-gobyerno kung natataginipunin na po tabi yan. Yan ang problema. Kung magdesisyon digdi ang Korte Suprema na ipabalik si dating Presidente Duterte because iyon naman talaga anigwanin jurisdiction yung gobyerno kang Pilipinas, kung ano dapat nagibuhon, may problema ka digdi. Tayaw na duman sa The Hague, Netherlands. Kung butasan pa kan ICC, digdi kita magkakaigwa ng problema. Aramindo, ining nangyaring ini sa dating presidente, saro ini po tabi na kapatalan. Yan ang totoo dyan. Sarong kapatalan. Saro man so, PNP do, ang PNP simple masunod sa order kan ano yan? Kan gobyerno because sinda po
mandated sender na sumunod sa ano man na orden. Pero sa pagkakataon na iniyogon mo yan, so sisi ito, so police officer. So police officer, sabi ng God, kung di kang dyan matindog, yun ta ka, yugon kan, igwa ka kayan, dating presidente po yan, tapos saro pa, nanginabang mansinda po tabi, durante kan panahon ni dating presidente Duterte, no. Tapos gigibuhon mo yan, sa saro po tabi na leader, iyo, gigibuhon mo yan sa sarong leader, susmaryo si po, yung baga, gigibuhon mo sa sarong leader po, na dating leader, tapos, ano ba yon? Dating, commander-in-chief, tataraman mo po tabi na kung abo mo ngayang tumindog, guguyo doon ta ka. Napakabastos, no? Napakabastos po tabing pulis. Yung chief kan si IDG. Ining mo na ta, paguna din do si dating President Duterte, kaya pa daw kayang dumulag sa klaseng niya, dahil na nga po nakalakaw nin Thanos, kaya po ng alalayan. Di ba? Kaya po ng alalayan eh. Ang maraot padigdi, sa totoo lang, trinaydor talaga po. Trinaydor talaga po tabi kan administrasyon yung dating presidente. Tapos ganun-ganun na lang, isusuko mo so sa imong, kung nagibungani po yan sa dating presidente, dating kaapil, dating presidente, paano pa idedepensa kan gobyerno yung sa tuya na mga constituents? Si Ray, magkapida. Iyo, sige, takapi pa sana ako man ako. Yung baga, paano mo sasabihon ko niya na yung gobyerno ni BBM hindi ho traidor? Paano tayo ipapaliwanag iyan na hindi ho traidor yung gobyerno kan Pilipinas? Ngunyan, nasasiring kayo ni po tabi na issue. Kasi magabat naman, dahil nagbabarasa eh. Yung ICC kasi, yung ruling kan ICC, duman sa Article 157, napakalinaw eh. Yung, magbasa ka mo po, dyan sa Google, i-Google din daw. Malinaw po tabi na ang sarong akusado, ang mga akusado po tabi sa ICC, simplihan ta sana initangani na masabutan nindong maray. Ang saro pong akusado, pag dinakop sa saindang nasyon, yung masusunod po kung ano ang law kan saro na nasyon. Because, igwa kita kan inaabot, pinag-apod po tabi na sovereign rights. Diba? Day pwedeng makiaram so sa luwas po tabi na puwersa kung ang hustisya po sa Pilipinas, kung ang hustisya po kan sarong nasyon, nagagana pa naman. Diba? Ang pag-detain, nakadepende po kung ano ang gusto kan host country. Malinaw. Kung saan po, duman sa bagay na ito, suminablay duman sa International Criminal Court. Yung rules ninda, duman sa Rome Statute. So rules ninda, binalgar ninda po tabi duman. Kung magbabasa kita, basahon nindo po tabi,
yung rules kan ICC sa pagdakop, pag-arestar kay Duterte, binalgar po tabi ninda. So therefore, sabi nga na ibaga po sa korte, kung an ebidensya daw po tabi hali sa illegal na paagi, dayan pwedeng akseptaron kang korte. Yan po tabi ang inaapod na the fruit of poisonous tree. Yan. Sa legal. Do ba ko man kita abogado, pero siyempre nagbabasaman kita. Aram nindo po, posible pa daw na masaya ng kaso. Depende sa mga judge. Diba? Pwedeng masayang paso kaso because sala po yung detinawa na ng due process ang gabos inosente until proven guilty. Gabos po tabi yan. Sinasabi naman ng kan ICC, maging korte kan Pilipinas po, na ang suspect, inosente po, tabi, sundo na daipa na didesisyonan po tabi kang korte ang sayang kaso. Diba? Sa rules kan ICC, kaipuhan mo po tabi na masunod yung batas kansaro na host country. Halimbawa ako, dinakop ako sa kasong genocide. Kan mga kaso po tabi sa ICC, ang pwede man sa dyan, crimes against humanity, genocide, so iba pang mga bato na krimen po na naapektaran yung sambayanan. Hindi naman yung murder din yan sa local. Di ba? So napakasimple. Na-commit daw kan dating presidente yung ano ba yon? Yung crimes against humanity duman sa war on drugs campaign. Kan nakalihis na administrasyon. So malinaw daw na dapat masasakop yan kan ICC. So digdi sa pangyayaring inita, dahil naman nagkaturog so kampo ni Duterte. Sa totoo lang kan siya po arestaron, ang problema inarestar po tabi siya without warrant of arrest. Pwede ba yun? Ang sarong suspect po tabi, pwede mo siyang arestaron, igwa po nin black and white na warrant of arrest. Di ba? So gustong sabihon, inidali po shortcut yung dalagan. Shortcut po tabi yung dalagan. Akan na nangyari po tabi digdi. Shortcut Sa technicality, kung digdi yan sa tuya, technical ka na. Tapos na po unboxing. Hindi mo pwedeng gamitin yan May problema sa inot pa sana, may problema. Hindi pwedeng ipadagos, may problema nga ni. Siyempre po, sa Korte Suprema, ibinasiroso kagad na mag-issue ng TRO because, ano pa man kayo ito, nag-file ng alas 7, tapos pigahalat sa Korte Suprema, alas 11 sa banggi, nag-arkila sa gobyerno, ginastusan kang gobyerno, ng aeroplano, Pilipino pan piloto, nag-arkila ng aeroplano po, dinar si Duterte. Dahil nalat po tabi sa Korte Suprema na supposed to be, dapat po pinaagahan, hinalat po sa decision kan Korte Suprema. Tamay Korte digdi. Sabi ko na isendo po, ang Korte kan Pilipinas, ang justice system ta digdi, dahil man ki problema. Diba? Pwede lang makiaram yung ICC kung dahil na po nagpapangsyon ang justice system kansaro na nasyon. So, Korte Suprema, kung inalat, siyempre mahalat kita, o kung magpaloso pag binasura kang Korte Suprema, di dara, pagkaaga dara. Iyo ko na po, tabi, so pinakasimple duman. Kaya malinawon sa mga Pilipino, sa totoo lang ako, bako man ako DDS, bako ako Duterte supporters.
Because, ni minsan di ako nagboto sa iya. Maski so sa iyang aki, si Inday Sara, di ako nagboto Vice Presidente. Kan eleksyon. Lini Robredo ako eh. Pero sa pagkakataon din, dapat susugon ta yung legal po na paagi. Ang maraot digdigon yan sa satuya, kung ikapo kalaban, maski sa lokal eh. Ilingaso nangyari kay dating Gobernador Arusal. Pagkalaban ka, yung hustisya, imakaskason. Pero po, kung kaiwal ka, ay kung kaapil mo, ding problema. Kung sinda, fight, habas digdi, habas duman. Di ki problema. Siring po yan kaan kagarapal ang satuyang gobyerno. Mataram kita digdi. Kasi yung sinasabi po sinasabi ni BBM, right after po na nadakopon si Duterte. Sabi kan Malacan yan. Nakikipag-cooperate lang daw po tabi sinda. Duman sa Interpol, International Police. Subiit nakikipag-cooperate kita duman sa international. Pero ipinasubo tayong sa tuyang constituent. Ganun ba yon? So, ang malinaw ngo niyan, tabi, magin ini na mga senador na sinasabing conspirator duman sa kaso sa war on drugs, sinda Bato, sinda Albayalde, si Director Albayalde, dati so nagsalida kay Bato, iyan po so nangawat man duman sa war on drugs. Si Saipa, si Inday Sara, pwede po na arestaron tulos, ipadala kang gawin, sige, arestaron diyan. Darahon tulos, inuta na sa Supreme Court. Diyan po kita may problema. Pero kita sana naglalaom po tabi kita nas tama na ini na nangyari kay dating Presidente Duterte. Di na kita managdagan. Sa Senado, pwede po na si Senate President Escudero. Arestaron po tabi si Juan, si Bato, pwedeng si Senate President Escudero ang mamagitan dyan. Pwedeng dain niya itao. Di ba? Pwede po tabi dain niya ito. Di may kita may problema. Kung siring kanyan maging desisyon po tabi kan Senate President in kaso si Bato dakopon man. Kasi dating Presidente Duterte pinadakop ni Marcos eh. Kung manindugan po si Escudero, may bayag siya. Igwa siyang bunay-bunay. Digdi kita magkakaigwanin problema ngunyan. Taigwanin, ang nangyayari kay ni, magkakaigwa kita digdinin comparison between Senado din ehekutibo. So, ehekutibo po tabi, kaya kitang traidoron. Kitang mga Pilipino, kaya kitang traidoron. Kaya po tabi kitang isakripisyo sa interest po tabi kan mga foreign countries. An ICC baga, mostly kan mga membro kan ICC, European countries. Ano sinabi kan China? Ano sinabi kan Russia? Tinraidor po sa dating presidente. Winarningan sa ICC. Di ba? Wala na po kita sa ICC, naghali na kita. 27 minutos makalampas ang alas 6 din pag-aaga, magbabalik ako sa programa. Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti,
puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Iguan na kita nin 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy
siyang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torres. Alright, sige. So, balik kita digdi sa programa. Igwa na kita nin pira na ini 37 minutos na makalampas ang alas 6 din pagka aga digdi po sa programa. Every time we say So duro-diretso na ako digdi sa programang ini po, tabi ko niya na pagkaaga. Okay, dali lang. Hindi kong tago na ini. Yan.
Anyway, wala na da. Kasod ba? Tabi, kasod ma, pinagkuha na ini. Actually, ngon yan, sa as of now, wala na po nin magigibudigdian sa tuyang gobyerno because wala naman sa kamot kan gobyerno si dating Presidente Rodrigo Duterte. Nasa kamot na ini kan International Court. Iyon na yung problema. Iyon na sa duman wala na kontrol ang gobyerno kasi tinugutan tang ipadara duman. Tinugutan tang ipadara duman Tapos ngunyan maghuhugas kamot so palasyo na wala na niya sa kontrol yung sa kontrol kan gobyerno kan Pilipinas. Nasuray sisay pa manan mataram na nasa kontrol pa mananggad. Naura naman talaga. Sus Mario si po. Gobyerno talaga di. Ba? Sa bagay po tabi daiman po nin ko ni day naman day man talaga po day pwedeng mas marin na po na pinakamagayon ako on mo na pinaka ako on mo na Ara na. Sige, anyway, so 40 minutos lampas alas 6 din pagkaaga. Ano pa po ang satuyan ng mga istorya? Ayahayngon nyo ng mga taga 2nd District kan Albay. Grabing bagas. Kuraon sa nanindo ha. Iyan ang turo ko sa indo, kwarta, bagas, kung ano pa ang pagtao, kung sa nanindo. Pero magboto man giraray ka mo po tabi, so gusto nindong leader. So gusto nindong leader. Kung sisay, ang sendong gusto. Di ka mo konsensya kaan, total, nataaram nindo yan kung bako, kung ali yan sa kuan. Kung ali man sana yan sa tuya, ali yan sa gobyerno, sa mga project ang gobyerno, didilinsyahan man sana, kulang panganian. Kung ako sa imo noy, so sige ang panahon niyan. Kung ako sa imo, manauna akong 5,000 kada botante. Tawan ko na. Bako na bagas. Dakul man ang bagas. Magayon pangani sa bagas ko. Tilawan ka pa ngaya. Kuanan mo pa. Iyo. Pasalamat bang kita. Tatinawanin bagas. Di ka na baga mabaka. Yukon mo sa kuya na paduman. Pero ito, maski so kuan ko, so aki ko, bako man botante. Tinawan ako nin 20 kilos, tig 10 kilos, mabagason talaga. Iningon ko, chinikongo na kon, pwede? Chinikongo na, ay, pwede man. Sabi ko, pero di ko patinisting, igwa pa ako, igwa akong bagas. Sabi ko, testingan ko daw ini sa kuwan ko. Di ko pa napigtestingan. Titistingan ko po, tabi, pagbalik ko nganyan na aldaw, mapa-isla ako nganyan. Mapa-isla ko, may asikasuhon kitang importante. Isla. Ngunyan, siyempre may negosyo man kita dyan. Okay. Siyempre po, tabi, sabi ko sendo po, bagas yan, kung kaya mong tulunon, paiton mo sayang kaan. Kaya titistingan ko pagabot ko, ali sa isla. Makuangon ako dumanin ko. Dapat masiraman isira kay ito. Dapat maya-maya. Speaking of maya-maya, oy, sa mga saodan kan, sa Legazpi, sa Daragaha, dahil nito pagparalansihan, oy, an parabakal.
Dahil nito pagparalansian para bakal ha. Mga paralansi na mga negosyante digdi. Yogon mo yan, tangroon ka. Ako ni natangro. Ngaya sir, gusto mong maya-maya. Gura ng kilo. 200 ngaya plus. Sabi ko, bako manan maya-maya, noy. At ang iya sir, maya-maya ni. At ano, tubudan mo ako, bako yan maya-maya, bako yan maya-maya ang pagtitinda mo. Para bakal man ako kisira, noy. Tubidodong baga. Ang sira mo, sabi ko, na maya-maya, ang sira mong maya-maya, kwan iyan, noy, so, sa suba. Dahil nga, sir, sa dagat, inyong nga sabi ko. Ano ang gustong sabihin kan suba? Ang suba, so, salog, tapos, dagat na pinaghalo. Medyo malabnaw na, bako na mahaskad. Yun, noy. Nasabutan mo ako. Ang maya-maya, noy, pula. Masira mo na sira yan. Kaya sabi ko, Sendo, mapa-islang una ko ngunyan, ta mako ako nin maya-maya, ta sap naong ko so itinao sa kuya ni Kito. May kwan igwanin sa balot may pangaran ni Kito diyan sa mga barangay 10 kilos alaga din man ilay-bill nindo ako kaya ninapigtataram ko na kung nakaresibe kisa ito ang nakabugtak Kito ko 10 kilos of rice may sticker salamat kay Kito ta nagtao pero bako gustong sabihin Kito na ako mabuto sa imo tatinao mo yan di sayang baga grasya yan bako gustong sabihin na maboto ko sa imo kaya kamo sa mga nagkataraw ng bagas magpasalamat kamo pero magboto kamo so sa konsensya nindo so konsisay naramdaman ko lamang po so naramdaman ko so may istorya kan sa kuyang mga amigo digdi may tripon ngayon kanakol nanaon kwarta nagkapiritan man sa nagpanangyayon sa tao madangog ako kayo nito nagdadangog sa kuyang aga nagkapiritan man sa nangyayos sa tao pag nagpalakpak ngayon gano'n na ang palakpak bagang so ano ba yan plastic nakikiiba ka lang so day kang garuso kwan lang isamuya mo sa naday so day din bahala ka sa buhay mo yan ang palakpakan so napipiritan ka lang pero nga pag-abot niya duman pag-abot niya digdi sa susaro ngayon nagdigdi si Mayor G gayon tabi maski nagtaonin pira itong 3 kilong bagas pero nga pigsasarabat biyo iyan so totoo lang na nahiling na nadadangog ko ha kaya kung anoan ako pigtatalam ko so tututabo kung piknyos dahil ko magkadaragit sa kuya ta ako sabi ko sa Indo kung ako ngunyan kung nasa tamidya kita neutral kita kung mga sa auto nasa neutral din kambyo neutral bahala ka mo pumili ta mga gusto ka mo siyempre ka mo na nakakaaram kung sisiyan maray nindong leader minus na nindo ako ta ako bako man ako butante sa Ligaspi bahala ka mo sa buhay nindo matagal Ligaspi kung sisayan pigiling nindong urag-uragon sisiyan makaurag duman ka mo sa urag-uragon bako sa makaurag yan ang pasunod ko sa indo salbay man bahala na ka mo daig kang pagpipilian dyan pares maurag Congressman Joey Salceda kumbaga may dakulo na yan na kwan dakulo na yan po tabing napatunayan dakulo na mga akomplisemento dahil ko na saro-saroon yan Governor Noel Rosal former Governor Noel Rosal iyo man o bala naman ka mo ala naman ka mo kaya lang digdi sa 2nd District Kalalbay garo lamang ano si kwan
Tamas kiduman sa barangay. Ako, sasabihon ko lang po. So, ako nagdidibot mambagali. Lalo na kung weekend, nayaon ako sa harong. Tapos, may pinag-asikaso man ako. May mga kaulay man kita dyan sa barangay. Tapos sa ibang mga barangay, mga amigo ta. Garo, lamang po tabi si Kaloy Luria. Maski tinaot 3 kilos na bagas kontra kay Kito na 10 kilos. Lamang manggilaray si Kaloy Luria. Ano daw nangyari? Ano daw nangyari? Siguro Kito, manao ka nanin koan. Bako na bagas. Manao kang ngunyanin manan ribo. Tapos sa election, manao kang 5,000. Salbay ngayong turo mo. Iyo baga, o taday naman kita ngunyan, tubod-tubod. Sa totoo lang, kita po, day kita nag-iingkaminar na magkaigwa kita nin vote buying. Iyan po, bawal talaga. Susog sa Comelec. Pero, gano'n man sa nakita kayan so otikon digdi na day kibot buying pag-eleksyon. Day man kimatubod sa kuya kaan. Ako man po ang mararaot ang sa kuyang kredibilidad. Kung mataram ako, oy, malinig ang eleksyon, day kinagbakal nin boto. So nagdangog sa kuya, nakaresibi. Bako ibabarabad sa radyo? Bako nay? Mga nini, bako ibabarabad din to sa radyo? Nakakuha ka mo nin kwarta, tapos nagtataram ako, day kibot buying digdi. Dahil lamang yan nakaaram. Siguro nga yan, announcer yan, yan na reporter yan. Siguro nga, turog yan. Dahil nagluluwas, pirwing turog. Taday yan nakaaram mo. Ang pagtataram nga yan, dahil mot buying. Samantalang nga ako, nakareceive ng 5,000. Oh. Di ba? Sabi ko sa Indo, ako dahil naging kaminar na pabarakal ka mo kang boto nindo. Ate yan, bako manan bakal, 80,000 ang kwarta, kuhaan sa nindo. Dahil man ako 8,000 agadan baga nindo ako. Sabi mo nga kaya sa radyo, day ka ngaya, day kami magkuha. Saan kami magkuha? Sa imo. Kaya sabi ko sa Indo, kung may magtao, kuhaon. Basta di ka mo magpadakop sa pulis, tapos sa mga taga-Comelec, tatalagang limati ka mo dyan. Kuha nindo, natatadae, kwarta yan. Maski ako, sa totoo lang, tabutante man ako, pero di ako maduman. Bala ka mo sa buhay nindo, ano kulabot ka? Igwa man ako. Malun na sana ako sa ICC tapos sa pag-ibig, igwa man ako nin, ano yan, 20,000. Igwa man akong 20,000. Malun ako sa pag-ibig. Malun